valguskraadist madalamale. Õhumassi vahetust saadab nii öösel kui päevaläike. Eelolev on Eestis muutliku pilvisusega. Mitmel pool sajab hoovihma, on näikest. Sadu võib olla tugev. Puhub kirde ja põhjatuuli liti 12, rannikul kuni 18 meetrit sekundis. Sooja on 13 kuni 18 kraadi. Hommik on valdavas Eestis vihmane, lõunas ja idas on äikeseost. Sajupilvi on vähem loode Eestis. Kirde ja põhjatuul on võrdlemisi tugev. Ja muidugi Elmar Kits. Elmar Kits on üks pagana huvitav mees. Tema oli ju väga andekas. Impressionistlikku laadi. Olgugi, et mõnikord on talle ka turja korratud, et ta on natukene liiga dekoratiivseks läinud. Mingisugune põletatud linn, Tartu linn, aga see on tõesti nagu kuskil Põhja-Aafrika päikese all särab niimoodi veel. Ta oli ikka hiilgav maalija, kergelt impressionistlik maalija, aga ta oli ise niisugune lõbus ja elurõõmus. Kaanu Kirme põhjalik monograafia sõja ajal loodud kunstist Eestis ilmus alles paar aastat tagasi 2007. aastal. Nõustuda tuleb Natuke tuntud. Mõned tema tööd olid siin, tuntud isegi üks Itaalias osteti üks tema töö ära, aga see ei olnud üldse nii hea töö kui see angerjapüüdjad või angerjamõrd, nagu ta kutsuti. Ja see parim töö on ikkagi tehtud Saksa okupatsiooni ajal. Erik Haameriga kannatab vabalt võrdluse välja Johannes Greenberg, kuigi elu kujutamises on märgatavad erinevused. Johannes Greenberg oli niisugune, võiks ütelda, hingeline inimene. Enne okupatsiooni ta maalis niisugused kohvikustseene ja pierroosid ja kauneid naisi. Ja kui see sõda tuli ja need sõjakuledused, siis ta hakkas kajastama just sõja süngemat pilte, küll põgenikke, küll kodutuid. Silmapaistev maalija kujunes Olga Terrist, kes veel 43.–44. aastal jätkas õpinguid Erik Haameri käe all. Ta on mingil moel hingesugulane Greenbergiga, ta oli ka väga tundlik ja tema maalid annavad sellest ka ettekujutust. On mingisugune maastik, kevadmaastik, aga see ei ole üldse mingisugune rõõmus kevade puhkemine, vaid see on ka niisugune roosakti poseerimast ja siis jäi nõusse siiski, et poolaktina ta näitab ja see on väga ilus töö. Ja võib-olla ka üks väheseid tõesti erootilisi töid. Vaata huvitav on see, et tegelikult Nõukogude sotsjärjad vaid kunstnike nimesid lausuda ja vilksamisi nende mõnd taiest silmitseda. Richard Uutmaa, Ado Vabe, Roman Nüüman, Ilmar Ojaloo, Endel Kõks, Lepo Mikko, Nikolai Kummits, Eduard Ole, August Jansen, Karin Luts, Juhan Nõmmik. Need oleks siis maalikunstnikest, kuid nimetamata on veel Eesti väljapaistvad graafikud. Alustada tuleb muidugi Eduard Viiraltist. Viiralt on huvitav mees sellest, et ta on väga olnud Pariisiga seotud, aga just enne sõda tuli ta siia ja siis ta töötas siin.